Jésus révèle la future trahison, l'avènement du gouvernement mondial. 7 mars 2011, de la part du Seigneur, notre Dieu et Sauveur. La parole du Seigneur adressée à Timothée, pour le petit troupeau du Seigneur, et pour tous ceux qui ont des oreilles pour entendre. Ainsi dit le Seigneur. Les royaumes des hommes s'élèveront, bien que la nuit soit tombée. Voici, depuis les profondes ténèbres, les royaumes des hommes se lèveront et se fondront en un seul par trahison. Et par beaucoup de tromperies et de fausses promesses, au moyen de vanité et de vaines flatteries, et en empilant les mensonges toujours plus haut, ils se réuniront comme un seul. Voici, ils s'élèveront jusqu'au ciel, ils se lèveront jusqu'à ce que leur orgueil ait atteint des sommets et que leur arrogance soit gonflée à l'extrême, jusqu'à ce que leur présomptueuse grandeur dépasse celle de tous les royaumes de la terre, depuis les temps anciens jusqu'à nos jours. Car aucun royaume n'a vu une telle grandeur, de telles expressions de vanité et de supériorité, des exhortations d'unité et de paix, de fausses promesses de sécurité contre la colère et la main du Tout-Puissant. Pourtant, je vais amener les calamités par vagues, et par la force de ma main, les calamités vont s'empiler les unes sur les autres, le poids total de mon châtiment entraînant la destruction sans répit. Tout échappatoire se dérobera. La sécurité deviendra un souvenir lointain et l'abri ne pourra être trouvé, forçant les rebelles dans les roches, les puissants dans les crevasses des rochers et les rois de la terre dans les grottes des montagnes. Du plus petit au plus grand, ils chercheront tous à se cacher de la face de celui qui est assis sur le trône et de la colère de l'agneau. Il n'y aura aucune paix. L'unité des nations sera engloutie comme la chenille dévore les nouvelles pousses de vigne, comme les vers sous le sol rongent les racines. Tout cela va se dessécher jusqu'à ce que l'incendie arrive et embrase tout le champ. Par une étincelle et par une flamme de feu, attisée par des nuages de tempête, l'incendie sera allumé par ma propre main. Je suis le Seigneur.